Allin chamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay t'uqpa Aullagas nisqata imarayku paykuna wicharichimunku mosoq videos kanalninman chaymanta uj videon qhawarikusun kunan kay killachaw p'unchaypi. Chantapis mañariyman kay runa masisniyta kay suyu Boliviamanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta y chayman jina astawan riqsisun takiyninta imaynatachus kawsakunku paykuna takiyninwan tukuy imata yachasqaykichista qhelqerimuychis chayman jina riqsisun. Kunan rimarisaq kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Aullagas. Ellos han subido varios vídeos a su canal, de las cuales una vamos a ver hoy. También pedir a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan de este grupo, de la canción o todo lo que ellos sientan al oír esta canción. De esa forma vamos a conocer un poquito más de la vida artística del grupo Aullagas. Hoy vamos a escuchar la canción Suavecito, en quechua, Llampu. Y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar lo que ustedes sienten o sepan del grupo, todo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina imachus rikch'arisunkichis video, imachus yuyarichisunkichis kay taki, tukuy ima yachasqaykichista qhelqarimuychis chayman hinataq noqa ñawriytawan chaskisniykichista qhelqamusqaykichis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay Llagas, disco andino. Veremos, de mucho tiempo voy a escuchar música disco boliviana. Suavecito, llampu. Bueno, al oír ya la canción me recuerda pues a los años 90, por ahí, donde estaba empezando de 80 a 90 la música disco. Les recuerdo a grupos como los Ronis, Marollo y tantos otros grupos que han marcado un antes y un después con la música disco andina. No sé si ustedes conocen más grupos, pueden comentar, también sugerir así para seguir escuchando música disco andina. Noqa nini llaqtamasis kay takiy uyarispa ñapis apawan noqa sipas kasaqtin imaynatachus tusuriq kani. Chayman hina chay pachapipis karqa askha takiy runas kay Karisan Ronis, Marroyo, Climax, Sombras, chay chhika takiy runas kaq kanku imaynatachus takiriq kanku kay disco andino nisqata. Kunan kay Aullagas aparimusanku waq takiykunas disco andino kusirikunapaq, a ver ima nispachus takirimurqanku qhawarina. Una fusión con instrumentos andinos, ¿no? Suavecito, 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 muévelo, muévelo despacito, tu forma de bailar me ha conquistado. Suavecito, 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 muévelo, muévelo despacito, tu sensualidad me ha encandilado. Bailando, cantando, la vida es más bella así. ¡Guau! Buenos recuerdos de mi juventud cuando mucha gente en la disco bailaba y muchas personas se conocían y se enamoraban. Al mismo tiempo esta canción pues solamente es para disfrutar el momento. Esos momentos alegres cuando dos personas se conocen en una discoteca, después se miran, se echan ojitos y ya empieza una relación, una amistad, ¿no? Ya luego pues surge lo que tiene que surgir. A eso me hace recuerdo a los momentos felices, sanos de mi época. Noqa nini llaqtamasis kay taki yuyarichiwan imaynatachus noqa taki wasiman riq kani tusuq. Chayman hina tusuytawan wakin runas masisniy qhawakuytawan imillas lloqallas chayman hina riqsikuq kanku, munakuq kanku, chayman hina khuyakuq kanku, sawarakuq kanku, kunankama kunan yuyarichiwan chayta. Chanta kunankama ichapis kay taki runas takirimusanku disco andino nisqa tusurikunapaq, kusirikunapaq, chayllapaq kunan uyarikullanpuni. Bailando, cantando, la vida es más bella así. Oh, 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 También me hace recuerdo cuando nosotros hacíamos pasitos en la disco en grupos. Era una forma de divertirse muy sano. No sé ustedes cómo han pasado su juventud, pero yo poco a poco voy contándoles. Yuyarichiwan imaynatachus noqa taki wasipi, tusurikuq kani, uqpapi, runa masisniywan, imillas lloqallas chaypi qhawarikuq kanku, tusunankupaq. Muy buena fusión. A ver, ¿cuántos van a recordar momentos felices o tristes con la música o con el género disco andino? A ver si sugieren otros grupos. Quizás hoy en día ya no hay grupos que toquen este género, ¿no? Disco andino, pero pueden sugerir a los grupos de hace años que hacían buenas músicas para bailar y divertirse, ¿eh? Noqa nini llaqtamas qankuna yuyarinkichis ichapis mana, ichapis ari. Chayman hina noqa nini yuyarikuytawan qankuna mañamunkichisman taki runasta uyarikunapaq imaynatachus tusukuq kankichis unay yuyarinapaq chayman hina kusikunapaq. Ikuna uyarina. Suavecito, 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 muévelo, muévelo despacito. Tu forma de bailar me ha conquistado. Suavecito, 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 muévelo, muévelo despacito. Tu sensualidad me ha encandilado. Bailando, cantando, la vida es más bella así. Bailando, cantando, la vida es más bella así. Yo creo que la época de la adolescencia hasta llegar a los 20 años, ¿no? Hasta ser un poco adultos, es una etapa muy bonita donde disfrutamos a lo máximo. Ya después vienen las responsabilidades. Depende, ¿eh? Muchas otras personas adquieren responsabilidades a temprana edad. Pero estas canciones siempre te traerán buenos recuerdos. Al menos a mí me ha hecho recordar la época de cuando yo era más joven, de cuando yo iba a bailar a las discotecas. Noqa nini llaqtamasis kay sipas kasaqtinchis sumaq kawsayta apanchis imarayku tusurikunchis, kusurikunchis, runas riqsinchis, wakinkuna mana, wakinkuna ñapis wawa kasaqtin wawayuq rikhurinku tukuy ima, chayman hina ma atinkuchu. Pichus atin kay kawsaytas kay takiy runas hina taki wasiman rinku, ichapis noqa nini yuyarikuni imaynatachus rirqani taki wasiman tusurikuq, kusirikuq, chayta yuyarichiwan, sumaq kawsayta yuyarichiwan. Ichapis qankuna yuyarichisunkichik kikillantata, nimuychis kunan uyarikunallapuniya. Llamp'u. Bueno, ¿qué puedo decir de Aullagas? De Aullagas hemos escuchado muchas canciones muy buenas, buenas composiciones de Wilson Aguirre. Espero que les haya gustado esta canción disco andino, suavecito, llampu, para todos aquellos que han pasado por esa generación de los 80, 90 y eso desde los 70 se puede decir. Espero que les guste y como siempre voy a dejar el link del canal de Aullagas para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a Aullagas. Noqa nini llaqtamas kay uyarikunchis, kay takirunasta yuyarichiwanchis, imaynatachus waynas kashaqtinchis, sipas kashaqtinchis tusurikamurqanchis. Chayman hina nini saqesaq kay canalninmanta link qankuna rinaykichispaq, chaskikamunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman hina yanapayasunpuni. Amataq qonqaychischu qhelqayta, Chayman hina hasta yanapasun kay grupo o t'oqpa Aullagas nisqata. Kay kamalla kachun llaqtamasis, wapanakunas, ñañas, waj videopi tinkusun.